Is vying good morning vek ule ni thar du takmin petulal pa chu fakin omro se tukin atuthial him kan ngai thla kho tur chu lalte pakhat na bung somne pakhat le bung somne pani na ane lalte pakhat na bung somne pakhat nabotha grep one tin chung thil nuwa chuan heti hi ani a jeswil mi na bothan grep one ane ya chu jeswila samari lal ahaba in bulloka a oma tin ahaban na botha chu ka in bul ani awang hian thlai hmuna I grep one hi mi pero khai a aya grep one cheso ka pe angche ani lo le idu zo phe chuan atangkai in aman tok chu ka pe angche ti in abia a tin na botha chuan ahaban he na ka pu te ro han pek chu ka ta na omin na om lave ati a tin jeswil mi na bothan chu tiang thu an he na asoi awang chuan ahaba chungui takle lungni lo takin a ina alu ta a kapute raw ka pethei lawang che ati that sia ti chuan a khoma amua le lam a hoya cho reng a edu talawa chu ti chuan anu bui jezebeli chu avakala anhena engtiziange irel ru chu ti taka alung ngaya cho reng e lo le ati a tin ani chuan anhena jeswil mi na botha ka bia anhena I grep one hi mi leiti ro ani lo le idu zok chuan a aya grep one dang ka pe ang che ka ti a tin ani chuan ka grep one zong ka pelawang che ti in mi chang lo mole ati a tin anu pui jezebeli chuan anhena Israel romlal hi inilom ni thola cho ela ru hlim takin omro khai jeswil mi na botha grep one chu keman ka pe ang che ati a chu ti chuan a haba mingin le kha azia ka nemna in anema tin lekha chu a omna khwa nabotha chen upa te le mi chha te hena athona tin lekha a chuan chu ngei thu lo puang ulangin mi puizinga no botha chu maton tir ula mi pahni biliala fa te ama chut tir ula pathian le lal isoi chia ani ti a hek to ta lo siam ro tin shwai chhuak ula lo deng hlum ro ati a tin a omna khwa ami a omna khwa upa te le mi chha te chuan jezebelin an hne na athon lekha azyak ang chuan an lo ti a chungei thu an puanga mi puizinga no botha chu an maton tira tin mi pahni biliala fa pa te chu ama chuan an wachua tin biliala mi te chuan mi pui ho ma chuan na botha hian pathian le lal asoi chia e ti in ama na botha chu an heka ti chuan khwa ta an shwai chhuaka lungin an denga athita a ti chuan jezebelin hena na botha chu lungin an denga athita e ti in mi an tira tin jezebelin na botha chu lungin an denga athita ti asia tin heti hi ani a jezebeli chuan a haba hena thola jeswil mi na botha grep one a leitir phallo chakha nei to ro le na botha chu adam to lo athito e ati a tin a haban na botha athita ti asia tin heti hi ani a jeswil mi na botha grep one nei to ra thok thaturin a haba chu athauta a tin lal pa tho chu tis be mi elijan hena alo thlenga thola samari khwa Israel lal a haba biturin zukal ro khai ngai te na botha grep one a oma nei tu min chu ta chuan a chukani e anhena lalpan heti hianati ithata inei sakle ngale lo ti in ti langin anhena lalpan heti hianati uin na botha thisen an lia na mun nge ya hian nanga thisen po hi an liak ve don ani ti in ti angche ti in tin a haba chon elijan hena mirun huta mo ka mel mapa ati a tin ani chuan a changa ka muta che ni hi lalpa mit mu athil chalo ti turin in shal te hek che ngai te ichunga hen thil chalo karon thlen ti ranga karon ti bo hlawang chia a haba chang hian mi pa fa to pho chu Israel roma mi khwa kherlo po ka ti bo relang nangin mi ti thin rim awang le Israel ho thil iti swal ti rawangin nebata fa pa jerobo ama chung te le ahija fa pa basa chung te ang mayin ichung te hi ka siamang ati a tin jezebeli chungchang thu po lalpan asoya Jezreel khokul bula uin Jezebeli hi an leayang ahaba chung ko zinga mi khopuya thia piang te chu uin an eyanga ramathia piang te chu chungleng sawaten an eyang ti in anupui Jezebeli fui pora lalpa min mo thil chalo ti tura impe ahaba ang reng hi tuma an omlaw lalpa nisbela thate ma an no chwa amor ho te thil ti tin reng ang milem te bia in thil ten takin ati china tin ahaban chung thu asya chuan heti hi ani a apwana pothlera sai puana sina cho angeya sai puana amua dim takin acheta a tin lalpa tho chu tispe mi elijan hena alo thlenga ahaba ka ma ai ngei tlom zia hi mu em ka ma ai ngei tlom awang hian ama chana hi chuan thil chalo ka thlen tir lawanga afa pachana ero chuan achung de chunga thil chalo ka thlen tir rang ti in lalte pakhatna bung somhne pahne zolne mikayan ahaba azil tin kum thum chung chu surya hole Israel hode chu indo lavin an oma tina kum thum gum chuan heti hi ani a judalal jehoshaphat chu Israel lal hena azukala tin Israel lal chuan apui pa te hena ramot gilit khwa hi ke mani ta ni ti shereng sia engtias real lal hi chu saklawa ommai mai nge kan ni le ati a tin jehoshaphat hena chuan
Ramot Gilead khwa mi hanbe pui ve du angemaw chu atia tin Jehoshaphat an Israel hne na chuan kele nang kami te le imi te chu pum khat kan ni a ka sakor te le isakor te chu pum khat an ni alom atia tin Jehoshaphat chuan Israel hne na lalpa thungai changri zet lamole atia chuti chuan Israel chuan zol nei ho mi zali la ya ko khoma an hne na Ramot Gilead khwa be turin ka han thokang nge thok lawang atia tin an ni chuan han thok ro lalpan lalkuta apidon ani antia nima sela Jehoshaphat heta hian lalpa zol nei dang tu emotal han ron tur an om lovem ni le atia tin Israel chuan Jehoshaphat hne na lalpa min ron sak tur me pakhat imla fapa mi kai zong ala om khamo nima sela ani hi chu ka huat zong takani ka chungchang thu hi achelam ngot lo chu a tha reng a soi ngai si lawa atia ti chuan Israel chuan ho tu pakhat a han kawa imla fapa mi kai han shwai thwai te atia tin Israel le Judah Jehoshaphat chu samari kul kong kalu na bula shuizola anlal puan in thuamin anlal chuthlem ve a an chua tin zol nei zong song chuan an ma a thu an seya tin kenana fapa zedikia chuan thirki te asiam saka lalpan heti hianati hekti hian surya hote chu boral der khopin isiang ti in atia chutiang bukin zol nei zong song chuan Ramot Gilead ta chuan han chola han hlotling ro khai lalpan lalkuta hiana pedona ni ti in ansoya tin mikaya vako tura antira chuan hena ngai te khai zol nei hian thokhat wa in achalamin lal hena thu an sei chawa an sei tak chau ang chuan han sei vela achalamin han sei ver o ti in asoya tin mikaya chuan lalpan nu na chalin ka soye lalpan ka hena asoi chu ane ka han sei don ni atia tin lal hne han thlen chuan lal chuan a hna mikai Ramot Gilead khwa be turin kan han thokang nge thok lawang atia tin ani chuan changa han thokula han hlotling ro khai lalpan lal kuta apedona ni atia tin lalin a hna thutak ngot lo chu kan hna lalpa menga seilo turim voi ingzat nge mo chia ka cham tir don chele atia tin ani chuan Israel ho zong song chu veng tu nei lo biramangin tlanga te andar vek ka hmuwa lalpan heng ho hian ho tu an nei talawa mitin mani in lama thmwa tikin hodial mai ro se ati ani atia tin Israel chuan Jehoshaphat hena ka chungchang thu hi achelam got lo chu achalam reng zong a sei lawang te ka shil che ni lom ni kha atia tin mikai chuan chuwangin lalpa thu hi ngai thate lalpa chu alal chu thlenga chu ka hmuwa wana mi pui ho zong zong ading lam le veilam ading tenen tin lalpan ahaba hi Ramot Gilead khwa a han kala rala thi turin tu in nge thle mang atia pakhatin hetiang hian atia midengin chu tiang chuan atia ti chuan tharau pakhat hi alo chuaka lalpa ma a adinga keman ga thle mange atia tin lalpan anhena engin mo atia tin ani chuan kawakalanga zol nei zong zong moya chuan tharau do theya kawachangang atia tin anin ithlem nge yanga lopo I hlotling bokang wakal tala chutian chuan vati to le atia chuti chuan ngai te lalpan hek izol nei ho zong zong moya hian tharau do thei ada I chungchang thu hi achalo lamin lalpan asei to ani atia ti chuan kenana fapa zedikia chuan aron hnaia mikaya bianga aron benga lalpa tharau chuan inhena thu sei turin khoilama nge mikal san atia tin mikaya chuan ngai ro pindan chungrila birutura ilunia ilashia ang atia tin Israel chuan mikai hishwai ula khopui optu amonale lalfapa jo asa hena kalpui le to tin lalin heti hianati he mi hilungina khungula thamuang taka kalo hole malo chuan chole tuitlem te chau pero ti in tiro atia tin mikai chuan thamuang taka ilo hole shim chuan lalpan ke mi mangin thu aseilo ani angle atia tin ama vek chuan nangni mi pui tu in va in lo sharu atia ahaba athi chuti chuan Israel le Judah Jehoshaphat chu Ramot Gilead khwa chuan an han chawa tin Israel chuan Jehoshaphat hena ka in bol dang lamanga in beina chuan kan kal ve ange nang iro chuan ilal pon sinang che atia ti chuan Israel chuan in bol dang lama in beina chuan han kala tin Israel chuan atulai le chunga ho tu somthum le pani te hena chuan Israel ngot lo chu mite po million po atua ma be su ang chau ti in thu apea tin tolai le chunga ho tu te chuan Jehoshaphat an han mu chuan heti hi ani a Israel ani nge mai le anti a ti chuan be tumin an hwalta a tin Jehoshaphat chu a au chuaka tin tolai le chunga ho tu te chuan Israel ani lauti an sha chuan heti hi ani a an chu an let le ta a tin mi pakhathian tumbik nei lavin athal ngula kwaya Israel chu ompho inkara akapa ti chuan atolai ler khal tu hnena kai herla
sipai ho zinga ta hi mi chwa pui ro khai hliam na tak ka tor ta khi atia tin chu mini chuan in be na chu anasa ta hle maya lal chu atulai lera chuan surya ho te hmuwa an din tira tin tlai lama chuan athita a tin ama an hliam na achang chuan thi sen chu tolai ler chunga chuan alwang zoi soya tin ni ta don vel lai chuan sipai ho te zinga mitin mani kholama mitin mani rama ho vek to ro se ti in an awvel te chiama chuti chuan lal chu athita a samari khwa an lu puya ti chuan samari khwa lal chu an phum ta a tin samari khodil kama tolai ler chu an sila tin lal pa thu soi ang nge khan uin athi te chu an liak ta a chuta chuan no chi zuar ho te chu anin sil chin ti chuan a haba chanchin dangte a thil ti zong song te a sai ngau in sakte a kho siam zong song te chu Israel LALTE lai thu zian buwa a chuang ani lom ni chuti chuan a haba chu apu te hne na chuan amu hil ta a ti chuan a fapa a hazia chu a ai o in alal ta a Judalal Jehoshaphat tin Israel lal ahaba lal kumlina asa fapa Jehoshaphat chu Juda te chunga alal chana Jehoshaphat chu alal chan lai chuan kumsom thumle kumnga ani a Jerusalem khwa kumsom ni le kumnga ro arela anu ming chu azubi silhia fanu ani tinapa asa kong zo zong zong chu azo ve a pensan hau lavin lal pa mit mo thil cha ati china mun sang te ro chu athe thang bo lova mun sang ati chuan mi te chu an la in thoin rim tui an la hal reng chin tin Jehoshaphat chuan Israel lal ne na in rem na asiama ti chuan Jehoshaphat chanchin dangte athil ti theizia ati lan thu te aral be thu te chu Juda LALTE lai thu ziak na buwa achuang ani lom ni tinapa asa damlai me pa in zwar hol omate kha aramata ahna chuak veka tin edom rama chuan lal an omlova lal ai o tu in ro arela Jehoshaphat chuan ofira rang ka chak phur tur tar sis longte atua nima sela akal talau Ezion geber huna longte chu acheta veksi a ti chuan a haba fapa a hazia chuan Jehoshaphat hena kami te imi te nen longa te kalza ang miang ati a nima sela Jehoshaphat chuan rem tilau tin Jehoshaphat chu apu te hena amu hila apu te zinga apu Davida khopuya an phum ta a ti chuan a fapa Jehoram chu a ai o in alal ta a Israel lal ahazia tin Judalal Jehoshaphat lal kumsom le kumsari kumin ahaba fapa ahazia chu samari khwa Israel te chunga alal chana Israel te chunga kumni alala tin lal pa mit mu athil chalaw ati china anule apa kong zote nebata fapa Israel hote ti swal tir tu Jeroboam kong zote azove china tinapa ti anga piang ti in baala rong abola abichina lalpa Israel te pathian chu ati thin rim chin ani lalpa na thuthial him kan zata mal min som sak cheu sela voin ni leng in lalpa tharau thial him chuan hwal himin ompui cheu chawro se tikhan LALTE pakhat na bu chu kan lo chiar zo le ta a LALTE le khabu pani na kan lo chiar chun som le anga min lo ngai thak chun som sakzel tur chawin khongai takin ka nge na chu